זאגן איבער דא א הלכה פון די רמב"ם על דרך עיון, און די אין די יעצט איז די צייט וואס מיר לערנען ספר טהרה, און איבערזאגן א הלכה וואס איז פאראן אין הלכות טומאת מת פון ספר טהרה, פרק ד', הלכה ט'. דא רעדט זיך וועגן די ענין פון חיבורי אדם און ניט קיין חיבור. איז וועגן דער ענין רעדט דער רמב"ם ארום און ער זאגט אזוי, א עצם שיש עליו כזית בשר בידי שמים, מען ווייסט אז א כזית בשר איז מטמא באוהל, א ביין פון א מת איז נישט מטמא באוהל, במשא ומגע איז עס מטמא, אבער נישט באוהל. יעצט אזוי, אבער כזית בשר איז יא מטמא באוהל. יעצט זאגט דער רמב"ם, והכניס מקצתו לפנים מן הבית, טאמער נעמט ער אריין אביסל פון דער כזית בשר, ס'איז א כזית בשר אבער ער האט נאר אריין געברענגט אביסל פון דער כזית, נישט די גאנצע כזית, איז עס מטמא באוהל? מ'קען זאגן ניין, אבער די אמת אז יא, ניט מהבית, ווייל וויבאלד אביסל פון דער כזית איז אריין, יעדע ביסל פון די כזית איז מטמא באוהל, וויבאלד עס איז איין שטיק כזית. יעצט זאגט דער רמב"ם א צווייטע הלכה, שני עצמות ועליהן כשני חצאי זיתים בשר, אז דו האסט צוויי ביינדער, ביינדל, און אויף זיי פאראן יעדער איינער א האלב זית בשר, הייסט ס'איז פאראן א ביין וואס אויף צוויי ביינער, יעדע ביין האט אויף זיך א האלבע זית בשר. און וואס טוט מען? והכניס מקצתן לפנים, און ער ברענגט אביסל פון יעדע ביינדל אריין אין די הויז, איז די הויז טמא? קען זאגען אז די ביין איז דאך נישט מטמא באוהל, און די בשר איז נאך נישט אריין אפילו אביסל, איז פון וואו זאל קומען א טומאת אוהל? זאגט דער רמב"ם יא, הבית טמא, די בית איז יא טמא, פארוואס? ווייל ס'איז דא א דין אז יד, טומאת יד, איז אויב א יד פון פון בשר האט א דין ווי די בשר, יד מיינט א זאך וואס דורך אים האלט מען אן די פלייש, אפילו ווען די זאך איז נישט פלייש, למשל דא די ביין איז ניט פלייש, אבער אז מען כאפט אן די ביין קען מען אנכאפן די פלייש, איז האט עס א דין ווי איין זאך מיט די פלייש, איז דעריבער אויב אביסל פון די ביין וואס האלט אן דעם פלייש קומט אריין אין דעם אוהל, איז כאילו די פלייש קומט אריין אין די אוהל, און וויבאלד פאראן צוויי ביינער און יעדער איינער האט זיך א חצי זית, און עס קומען אריין אביסל פון יעדע ביין, איז כאילו עס קומט אריין אביסל פון יעדע חצי זית, און כאילו די גאנצע ביסל פון א גאנצע כזית איז אריין, איז מטמא באוהל. דאס זאגט דער רמב"ם, וויבאלד די ביין איז מחובר צו די אוהל, מחובר צו די פלייש, איז עס א דין פון ידיים, האט עס א דין ווי איין זאך מיט די פלייש, כאילו די פלייש איז אריינגעקומען, און דעריבער איז עס מטמא באוהל. אבער דאס איז אלס ווען די ביין איז מידי שמים, אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די מענטש, ער האט ביינער און פלייש, און די ביינער מחובר צו די פלייש, איז דאמאלס אזא ידיים הייסט איין זאך מיט די פלייש. אבער אם היה הבשר תחוב בעצמות בידי אדם, אבער אויב די פלייש האט זיך אפגעטיילט פון די בשר, און דער מענטש האט צוריק געצויגן אריין געשטאכן דער ביינדל אין דער פלייש, דער מענטש נישט בידי שמים, דאמאלס הבית טהור, איז אויב די צוויי ביינדלעך קומען אריין, וואס יעדער איינער האט דאך אויף זיך א חצי זית, וועט עס נישט מטמא זיין די הויז, ווייל חיבורי אין חיבורי אדם חיבור, א חיבור וואס א מענטש האט געמאכט איז נישט קיין חיבור, איז א חיבור וואס א מענטש האט געמאכט איז נישט קיין חיבור, ווער האט געמאכט דארט די חיבור צווישן די ביין און די פלייש? די אדם. די ביין איז שוין אראפגעקומען פון דער פלייש, די מענטש האט עס צוריק געלייגט אינעווייניג, דאס איז גארנישט, דאס הייסט קיין חיבור נישט, איז מילא דאס נישט מטמא די הויז ווייל די פלייש איז נישט אריינגעקומען. די חידוש דא פארוואס כאפט די רמב ם כאפט אן אזא ציור, טז ער וויל מחדש זיין אז אפילו א ידיים אויף א חצי שיעור האט אויך א דין ידיים, אפילו א יד אויף א חצי כזית האט א דין יד, איז אויב עס איז בידי שמים איז עס ווי די פלייש קומט אריין, אויב ס'איז בידי אדם חיבורי אדם אינן חיבור. דאס איז פאראן אויף אים א גרויסע שאלה. דער רמב ם זאגט בפירוש אין הלכות כלים, פרק י ז, הלכה א', כל ידות הכלים הרי הן ככלים, אז אלע ידיים, א האנטל פון א כלי האט א דין ווי די כלי, און אויב ס'איז נטמא די יד, איז נטמא די כלי, אויב ס'איז נטמא די כלי, איז נטמא די יד. ווער האט געמאכט די יד אויף די כלים? נישט שמים, א אדם האט עס געמאכט, ער האט געמאכט די כלים און געלייגט אויף אים א יד. און דא זאגט דער רמב ם חיבורי אדם איז ניט קיין חיבור, און דארטן זאגט ער אז אלע ידות הכלים האבן א דין ווי די כלים. דאס איז א גרויסע שאלה, וואס טוט מען מיט דעם רמב ם? איז אויף דאס ענטפערט די משנה אחרונה און ער מבאר, ס'פארהאן א גרויסע חילוק, ס'איז נישט דער פשט אז א חיבור ביד אדם איז נישט קיין חיבור, ניין, אזא זאך וואס איז מער שכיח, ס'טרעפט מער אז ס'איז מחובר בידי שמים, איז אפילו ווען ס'מאכט זיך א ציור וואס איז מחובר בידי אדם, אבער די שכיח איז עס צו ווערן מחובר בידי שמים, איז די חיבור וואס איז בידי אדם האט קיין דין חיבור, א ביינדל מיט פלייש, אוודאי ס'איז מער שייך, ס'איז מער שכיח אז דאס דער אייבערשטער באשאפט דעם מענטש אזוי, אז וואס? אז די ביין איז מחובר צום בשר. האט זיך דא געמאכט א ציור אז די ביין האט זיך אפגעטיילט און ער לייגט עס צוריק, דאס איז ניט אזוי שכיח ווי דער חיבור וואס איז בידי שמים, האט עס נישט קיין תורת חיבור, אבער דארטן ביי א יד פון א כלי, אלעמאל דער מענטש מאכט די יד מחובר צום כלי, קיינמאל נישט בידי שמים, איז אוודאי א חיבור וואס א מענטש מאכט. און דאס איז די עיקר שכיח, די עיקר וועג וואס עס ווערט א חיבור, האט א תורת חיבור. איז דעריבער אלע ידיים פון כלים האבן א דין ווי די כלי, ווייל ידיים הייסט עס א יד פון א כלי, האט עס א דין ווי די כלי. מה שאין כן בשר מיט די ביינדל פון די בשר וואס האט זיך אפגעטיילט שכיח איז עס מער אז ס'איז מחובר בידי שמים, דא האט זיך געמאכט א ציור וואס איז מחובר בידי אדם, דאס האט נישט קיין חשיבות ניט וויבאלד די רוב און די שכיחות פון דעם חיבור פון בשר מיט ביין מיט עצם איז בידי שמים, דאס הייסט א חיבור און נישט עפעס אנדערש. יעצט מיט דאס קען מען פארשטיין וואס די אלטער רבי פסק'נט, וואס די אלטער רבי ברענגט אראפ אין סימן אין אורח חיים סימן קס"ח סעיף ג', אלטער רבי זאגט אזוי, אויב מען נעמט צוויי שטיקלעך חלה, חלה איז אפגעשניטן געווארן אין האלב, מען לייגט אריין א א קיסם, א ביין, מען לייגט אריין א שטיק האלץ, מחבר צו זיין די צוויי האלבע חלה. ס'איז געווען פריער א גאנצע חלה, און יעצט לייגט ער אריין א שטיק האלץ צו מחבר זיין ביידע. וואס א דין האט עס? האט עס א דין ווי א גאנצע חלה, אדער ניין, ס'איז ניט? איז אלטער רבי זאגט דארטן אז מצד הלכות טומאה איז עס ניט קיין חיבור, ווייל ס'איז חיבורי אדם און נישט קיין חיבור. בנוגע אז מ'דארף האבען לחם משנה, און פארהאן אנדערע דינים, פארהאן געוויסע קולות דארטן, אבער בעיקר הדין לגבי הלכות טומאה איז קיין חיבור נישט. און וואס איז פשט? פארוואס נישט? מיר האבן דאך געזאגט אז א יד פון א כלי האט א דין ווי די כלי, כאטש ס'איז חיבורי אדם, ווייל דאס דאס ווערט נישט בידי חיבורי שמים, צו זאגן אז ס'איז מער שכיח על ידי חיבורי שמים, איז דא אויכעט אז איינער האט צוויי האלבע חלות און ער שטעכט אריין א שטיק האלץ צו מחבר זיין ביידע, איז א חיבור בידי אדם, איז פארוואס איז עס נישט אזוי ווי א חיבור פון יד פון א כלי וואס הייסט א חיבור? דאס איז די גרויסע שאלה אויף די אלטע רבי'ן, אבער לפי זה וואס מען פריער מבאר געווען איז פארענטפערט. ס'איז ניט קיין נפקא מינה צו עס ווערט א חיבור בידי שמים צו א חיבור בידי אדם, די עיקר איז וואס איז מער שכיח צו ווערן דעם חיבור דא. דורך אז מען קלערט אז מען האט צוויי שטיקלעך חלה, וואס איז מער שכיח אז זיי הייסן אז זיי זאלן ווערן איין חלה? מער שכיח איז אז מען באקט א חלה און אלע שטיקלעך זענען איינס, אזוי טוט מען אלעמאל. מאכן א ציור אז ער האט צוויי האלבע חלה און ער שטעכט אריין א זאך און מאכן דאס איינס, דאס איז לא שכיח, על כל פנים נישט שכיח אזוי ווי ווען מען באקט א חלה, א גאנצע חלה וואס דאס איז מחבר ביידע העלפט. דעריבער זאגט דעם אלטער רבי'ן, אין אזא ציור איז די צוויי האלבע חלות זענען ניט קיין חיבור, עס האט נישט קיין תורת חיבור, מה שאין כן ביי א יד פון א כלי, וואס דאס דאס איז דאס איז די דרך פון פון שכיח פון א יד, אז דער מענטש זאל נעמען א יד און אריין לייגען אין א כלי און מאכן דערפון איין זאך, איז דאמאלס איז עס יא א חיבור. וואס הייסט עס א. דארט רעדט מען דאך נישט פון יד, ביי חלה רעדט מען דאך אלס א חיבור. מיר רעדן יעצט וועגן הלכות טומאה, ס'איז פארהאן צוויי דינים, פארהאן א דין לגבי טומאה למשל אז א אז א שרץ רירט אן איין העלפט, צוויי האלבע פון חלה, און ער האט זיי אריינגעשטאכן מיט א בענגל מיט א מיט א שטיקל עץ, און א שרץ רירט אן איין האלב ווערט די אנדערע האלב טמא, זאגט דער אלטער רבי ניין, מען רעדט נישט וועגן. פארוואס נישט? דורך איין העלפט, דורך איין העלפט, דורך דורך וואס וואס נישט? דער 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 איין העלפט, יא. ווערט א יד צו די אנדערע? יא, עס קען ווערן א יד צו אן אנדערע. נישט נישט בתורת יד, בתורת בתורת א אנדערע סארט חיבור. פריער האט מען דאך גערעדט אלס יד, כאילו יד טפל. ווייל חיבורי, די נקודה איז ווייל חיבורי אדם איז נישט קיין חיבור, אויב ס'איז נוגע יד איז עס נוגע יד, אויב ס'איז נוגע אן אנדערע זאך, יא, איז חיבורי אדם אינו חיבור, די נוגע וואס זאל נישט זיין נוגע, דארטן איז נוגע לאמיר זאגן יד, דא איז נוגע צו מאכן איין זאך דערפון, איז ממילא דארף זיין חיבורי אדם אינו חיבור, די תירוץ איז, אבער דא זאגן ביי כלים ביי די חיבורי אדם איז יא א חיבור, די תירוץ איז ווען ס'איז שכיח בכך דאמאלס איז עס א חיבור, אבער א זאך וואס איז נישט שכיח צו מאכן פון צוויי האלבע חלות איין גאנצע חלה איז נישט שכיח צו מחבר זיין דורך א שטיק האלץ, שכיח איז אז מ'באקט די גאנצע חלה און ס'ווערט די גאנצע חלה. איי דא האט זיך געמאכט א ציור וואס איז יא וואס איז לא שכיח, דאס הייסט ס'ניט קיין חיבור. למשל א טעלער וואס איז וואס איז צושניטן אויף שטיקלעך פון די זייט און עס איז מחבר מיט ליימען צווישן איז א מחלוקת אין די תנאים צו ס'איז הייסט א חיבור טומאה אדער נישט. אויב וואס? א טענער וואס מען שניידט לאורכו, חוליות, און מען איז מחבר מיט ליים צווישן אלע, איז א מחלוקת אין די תנאים צו ס'הייסט.